Iya, kalau dibongkar semua nggak tahu dalamnya. Awas kepala kamu itu bentar lagi kena tangga, bahaya sekali tuh. Sering kejadian itu, Pak. Hati-hati tuh. Iya. Ada. Oh ini. Oke, saya ambil dulu. Sampai ada palu, punya palu kan Pak? Palu ada. Palu aku nggak tahu ketinggalan di rumah siapa. Palu yang gede.
Ini mas. Taruh sini ya. Iya. Nggak tahu. Tapi kelihatannya beda bagus. Dikasih murnya patah bisa juga ini. Ayo. Mana murnya mana? Oh itu. Nah, Cuma murnya aja tuh ya. iya tapi ini lepasnya ada murnya apa enggak ini? Satu aja yang patah. Waduh, patah. Itu mur yang nempel ke si segitiganya ya. Kok bisa ya patah ya? Ya mur kayak apa sininya? Mau kayak gini. Mur 12 itu. Bisa Iya. sih dibor. Saya punya ini sih, bor untuk kebuka yang begini. Jadi dia beratnya kebalikannya yang Oh, ini. ada. Saya. Jadi kamu mesti ngebor, terus nanti tinggal diputar. Pakai cara ini ya. Kan kamu tahu ya kayak gitu ya? Tahu tapi nggak punya. Iya, iya.
untuk ininya ya, untuk ininya ya. Kalau nggak salah sih ya. Iya. Maksud stainless bisa sampai ganti. Hmm? Ininya juga kan. Patah dari dulu apa? Enggak itu kan, enggak, karena waktu dibongkar yang baru yang ini kan baru nih ya. Itu saya lihat ya segitu, normal-normal aja. Soalnya di dalam nggak ada patahnya. Ini kan murnya gini. Iya. Kalau nggak salah ini deh mas. Kalau nggak salah sih ini. Yang ukurannya, wah itu kurang gede kali ya. Enggak, untuk ngelepas kanunya dulu aja. Ini mungkin. Atau itu Yang coba agak aja. kecil aja nanti kan. Teman punya bor ya? Nganu ini. Bor Iya. kecil ini. Bor baterai ya? Hmm. Coba aja. Soalnya kalau nggak di itu Nggak bisa. nggak bisa. Itu mau buka itu nggak kebalikan itu ya? Ngumpet mau lubangi dulu. Mau lubang itu loh. Itu kan arahnya arah nggak buka itu. Nah, ya itu. Stainless ya. Pokoknya mau pakai ini aja. Itu stainless ya? Stainless pak. Sebenarnya stainless sih lebih lempuk daripada besi biasa. Ya apa maksudnya licin, empuk tapi licin. Kalau pakai bor keramik bisa nggak untuk ngelubangin? Bor besi sebenarnya bisa. Bor besi. Ini bor besi kan ini. Ya itu bor besi. Cuma kan arah beratnya kebalikannya arah ininya. Jadi dia dimasukin terus dibalik gitu. Yang mata bor kan bor besi juga itu. Bor besi. Nggak sama sekali nggak ini nggak nembus. Nggak nembus. Tukang bubut aja. Mesti ke tukang bubut kan gini. Iya daripada takut
Kalau Iya. di sana kan Tahu sampai tukang bubut yang dekat di mana? di anu sini Gunung Guntur. Enggak. Sekalian tapi sama nyari bautnya aja ya. Bautnya tuh Iya, iya. agak beda itu. Dicarikan yang aku ada, kalau bautnya ada, tapi nyari yang sama aja, Iya iya. yang stainless. Ya wis. Nah. Di bag itu jadi langsung. Kalau ke tukang bubut gimana? Sampai mau ke sana tak titipin uang atau gimana? Iya. Gitu ya. Tapi aku nggak tahu harganya berapa, soalnya nggak pernah aku. Iya iya. Saya juga nggak pernah kan. Berapa tak titipin berapa? Kira-kira aja berapa? Bawain 300. Nanti kalau kurang, soalnya aku nggak tahu untuk jaga-jaga aja sih Pak. Nggak apa-apa gini aja. Sampai buat 300. Nanti Kalau kurang nanti ya saya transfer aja. bisa. Kamu minta nomor Iya. akunnya tuh tak transfer ya. Hmm. Tapi untuk ini jaga juga karena 300 aja ya.